Hari pertama bajual di depan rumah. Hari ini perdana beta bajual di depan rumah, guys, yang tempat sunyi, yang seng ada orang. Seng ada orang lewat-lewat, tapi ya sudah lah ya, beta bajual. Yang penting beta usaha, semuanya serahkan sama Yang Kuasa, guys. Jadi to, guys, yang mau ke Laha, jang lupa borong beta pung jualan e. Ahai. Oke, guys, ini beta deng Paksu, katong pasang banner dulu biar cantik. Nah, ko mo lia to seng ada orang to. Tapi ingat, katong hanya hamba, jang bikin diri kaya Tuhan. Apalagi mo bilang itu laku ka seng, laku sayang. Ini beta jual es kulu-kulu buah, kali ini beta jual semangka dan anggur, guys. Belum bajual, katong suruh katong pung ana yang rasa dolo. Selanjutnya, ini beta su kasi kaluar akang pung bahan-bahan samua, guys. Eh, pas kaluar ini beta punya tetangga, punya teman su datang belanja, guys. Mau lawan the power of sosmed. Pokonya to yang mo bajual, bajual saja, jang taku yang seng laku. Bajual deng yakin pasti laku. Ini beta jual es labubu lai lah, jadi yang mo rasa beta pung es labubu bisa dong order ye. Apalagi yang suka setiap sore datang di bandara atau di pante bandara tuh, kamong bisa order beta pung es par kamong dudu manganga pante. Tenang, kalo kamong balanja di sini beta antar sampe di pante, sayang. Di kamong pung tampa nongkrong. Oke guys, itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye.